Nos rekorido den bario ta kontinuá. Un rubiano sigur ta orguyoso di e bario ku el a nase aden, pero ATV kier fortalesé orguyo i union di nos pueblo dor di informá henter nos komunidat di tur nos barionan. Nos ta presentá kada dia un bario i ATV ta den e bario di Nort awe. Nort sigur ta un di e barionan ku mas a desaroyá i transformá. Komersialmente el a konosé hopi hotelnan i negoshinan i te asta por menshoná ku e bida nokturno di nos isla a konsentrá na Nort. Pero lokual sí no ta kambia ta e habitantenan ku ta fiel na nan bario, ounke sí mester agregá ku hopi a integrá den e distrikto aki. Korekto, nos ta konta bo awe di un persona ku a haña un oportunidat, a mira un nesesidat i a desaroyá loke tabata un soño. Pero mas importante ku tur kos, nunka pèrdè bista riba loke berdaderamente ta importante, su ròl sosial. Awendia bo bisa e nòmber Frans Wolf den Noord, tur hende sa eksaktamente na ken bo ta referí. E ta un berdadero baluarte di Noord, ku den sierto forma a heredá e ofishi komo shòfer di bùs di su tata. Ami no ta kier tum'é den prinsipio. No, ami ku mi señora Nos a bringa basta, pero mi a tuma un decision. Pasobra mi señora ta kier, pasobra el a bisa bo tin hopi mas capacidad di otro y pa bay core bus. Y ora mi a bisa, bueno, mi ta bay core bus, pero mi ta bay keda como chofer, mi ta haci un empresa. Y un empresa el a traha di dje berdad, concentrando riba e demanda pa transporta mucha pa y for di scol. Prome mi ta tin un bus ya di mi tata. Ta poko di edat. Awor, e esei mi a buska un na Miami den aña 75. Anto ora mi a bin, Hesus, tur hende bira loko kuné, bisa di Soul Train, Soul Train, ta mi so ta tin bus e. Mi ta kòrda ta tin dos bus i despues segun ku nos a bira mas grandi e flota a keda amplia, a bini mas ruta aserka. Dus esei ta ta great pa mak mee. I e ta duidelijk kon e kresementu ei a bai. Na kaminda lo bin esei, lo bin buska mas, dos, tres, kuater. Den transkurso di e añanan i un invershon grandi, Wolf su empresa a krese te na seis bus, di kual sinku ta kore diariamente i un ta di spare. Pasobra bo nunka sa kiko por pasa ku un di e busnan i un kantidat grandi di mucha ta konta riba su servisio tur dia. Un doshen ne mi ta kere, pero di swem lesson tambe tin un doshen mas ta serka ta bin, pero eseinan ta full e skolnan di Aruba. Di un bus ta bai Baby Beach anto e otro ta bai Palm Beach. Tur dia tur bus ta sali puntual pa tur mucha yega na ora. I ya, e rutina ta keda, mi ta kere tambe serka djele. Ku práktikamente 39 aña den servisio, Frans a mira generashonnan bin i bai. I e tabatin ningun problema pa pone òrdo ora tin mester. Nos tin tin rèspèt. Un mucha ku mester bai bisa algu fo'i slag, mesora nos ta para nan, Hey, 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 esei no mag. Ah, bo ta muchu chikitu pa, bo ta, bo ta hende grandi pa eduká nan mas tampoco, pero den mi bus si mester di rèspèt. Mi tata e streng eigenlijk, pero na mes momento e ta un hende jolly, pero si e ta tin leadership den e bus, pues ya tur kos ta bai na òrdo. I el a perkurá pa pasa e mesun liderazgo ei pa su yunan tambe. Ora ku bo kuminsá algu bo bo ta stick ku nele i ya si bo a bisa ku bo ta hasi algu bo wak pa bo deliver tambe. Su yunan ta sumamente orguyoso di dje, pero Frans mes ta kontento ku su desishonnan. Tempu mi ta mucha semper bai mi soña ku mi tin hopi auto i hopi bus si di chikitu. Pero despues mi bira grandi e pensamentu a sali for e kabesa. Despues ku mas despues ku mi a haya mi ku bus a kisai anto e ora mi di concha esei ta mi soño si. Algo mas ku un dékada atras, Wolf a pèrdè su señora i e muchanan nan mama. Pero aunke kon grandi e pèrdida, Frans a perkurá pa semper por duna e muchanan tur loke nan tabatin mester. I aunke ku e ta sinti ku el a desaroyá e negoshi te na unda e ta deseá di desaroy'é, e ta mira si ku tin espasio pa kresementu den futuro. Tin kaminda ku ya bo bo kubri sierto rutanan. So tin hopi kamindanan na Bushiri nei na mester bus ya ban. Ya mi tin mi no tin e bus mas disponibel pa yaba nan. Un dia si mi yiunan por sigui kuné, lo mi konsehá nan pa hasi esei. Nan tin interes? Un di nan tin interes, si. Pero ya mi por bisa fiho fiho, si. Otro aña Frans Wolf ta spera di retirá na 70 aña di edat i 40 aña di servisio. Pero lo e por retirá fásilmente di algu ku evidentemente ta su bida i tòg su soño? Ya mi tin un plan tambe, mi ta pensa di bai retirando, bai hasi agricultura den mi kunuku, semper bai gusta. Herensia, vishon i mishon. Frans Wolf, mas ku un baluarte di Nort, e ta un inspirashon pa tur generashon. Tessa Peters, Notisia Awenochi.